Ministériu Obras Públiku, liuhusi Diresaun Laboratóriu, fó ona notifikasaun ka xamada ba kompañia 50 resin ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela obra iha rai-laran. Kestaun ne'e fó sai husi Diretór Laboratóriu Nasionál Saturnino Gomes ba jornalista sesta ne'e iha JL Villa Fatuhada. Rigór katak akompañamentu husi halo projetu, to'o projetu remata, tenke iha kontrolu ne'ebé masif. Segundu, tenke rekizitu sira liuliu ba termu teste de materiál. Justifika ninia grau de kualidade husi materiál ne'e. Materiál ne'e orijinál ka, materiál foti husi fábrika mak mai ka, ne'e tenke justifika liu. Durante ne'e detekta ka lae? Sin, detekta. Ami detekta lubuk ida. Parte balu ne'ebé mak agora daudaun halo inspesaun ka. I ita haree iha parte munisípiu mós, iha estrada barak maka aat, ne'e kauza husi balu husi natureza, maibé balu mós tanba ohin ha'u dehan hanesan supervizaun maka ladún fó atensaun rigór. Nia dehan iha munisípiu sira estrada barak mak aat kauza husi natureza. Tanba ne'e mak parte laboratóriu bá halo justifikasaun, rekolla materiál sira lori mai halo teste, karik materiál laiha kualidade mak tenke justifika. Tuir nia, agora daudaun ne'e iha projetu lubuk ida mak la'o hela. Projetu sira-ne'e parte laboratóriu hala'o ona xamada atu nune'e kompañia sira mai halo verifikasaun teste antes obra ne'e implementa. Madalena Horta, STL News.